Nii, siin on pronksist rõngad, ilmselt mingisuguse ühe nööri või millegi otsas olnud, mis kulgeb siit. Siin on mingi rauast mingisugune moodustis ja suuremad rõngad, tundub mingi ühenduskoht. See kulgeb siit edasi, üksikud rõngad on lahti. Läheb, see nõel on ka olnud selle sama rõngastega ühe keti otsas. Ja see kett kulgeb nende pikkade spiraaltorude alt vähemalt kuni siiani. Siin kõrval on ka veel neid spiraaltorusid, mis on sama mõõtu nagu need paksud, sama jämedast traadist. Spiraaltorud on pikad, katkematud, teevad suure kaare kuni siia kaavad monoliiti sisse põhimõtteliselt või sinna pinnase sisse. Siin on väiksemast väga peenest traadist kaares toru kaardu pööratud. Siis siin on jämedamast traadist, aga tundub ka, et on kaardu pööratud toru, aga see kaob ka pinnase sisse. Siis siin on 1, 2, 3, 4, 5, 6 väiksemad spiraalijupikest. Ka pisemad ja väiksemad diameetriga. Siin on veel üks kaares toruspiraal ja see tundub olevat ühendatud siit ka väiksemate spiraalijupikeste torudega. On 1, 2, 3, 4, 5, 6 äkki. Üks on siin ka veel ja üks on siin üleval. Kahel pool seda pikka. Siin on üksik rõngas, paksem. Mis juures paksem kui seal keti juures või nagu siin ühenduskohas sama paks. Siis siit. Tundub, et seal all on midagi veel. Tal on, ta on nii pidi. Siit all on veel spiraalid on nagu profiilist näha. Aa, võibolla ta läheb nagu sinna sisse kuidagi. Ja vaatate, siit läheb niimoodi alla. Okei, okay. No siis ta ei olegi üksik rõngas. Ta ei ole üksik rõngas, vaid. Yeah. Seda tuleb puhastada, aga praegu jah, okay, on küll. Samasugune kett siis nagu seal üleval. Okei, siis ongi. Nii. Siin on see jäljend, kaelavõru jäljend. Jah, kaelavõru jäljend kulgeb. Siit on üks osa ja siit läheb teine osa, teine tiir siis. Ja siit lähevad need sarnased kolm pikka katkematud spiraaltoru. Ka paralleelselt kulgevad, mis lõpevad siin selle spiraalide jäänuste puntraga, mis on, siin on üksik suurem spiraal ja siin on ka vist midagi suuremat, aga nende mõõtmeidega mitte midagi ei erista enam, täielik pudi. Siin on rõngastest mingisugune ka kett olnud, aga no ilmselt materjal on mingi teine kui nendel spiraalturudel, aga siin sees on näha säilinud taimsed jäänused, et mingisugused mis iganes see kael või niit on olnud, mille otsas nad on olnud, et see on taimne. Ja see kulgeb siit. See helmes on ilmselt olnud selle järgi, ma vaatan, sama keti otsas. Siin. Ja siit läheb edasi. Siin siiani umbes kulgeb järgmise helmeni. Ja nendest helmest, just me vist saame viidata, pane näidake orkidega neid helmeid, kus me helmeid näeme. Siin on esimene. Oota, ma otsin su üles. Seal. Siin on esimene helmes. Selle kinnitust ei näe. Siin keti küljes on teine. Ja siin kolmas. Ja neljas. Siin on veel üksikud need rõngad. Lahtiselt. Ja siin on viies helmes. Ja see on ka vist helmes. Ja.